Mas bo produsí lokal, ménos bo ta dependé di importashon. I industrianan lokal ta un di e sektornan ku nos tin hopi atenshon p'e i nos ke stimulá nan pa nan tambe krese i sigui diversifiká nan merkadonan pa kua nan ta eksportá. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un podcast pa yuda abo siudadano sa mas tokante desaroyo, maneho i tur desaroyo ku ta tuma lugá den e ministerionan di gobernashon. Tópiko djawe ta ekspòrt i p'esei nos tin kolaboradornan i profeshonalnan den e ámbito di ekonomia pa hiba un kòmbersashon ameno pa eduká abo mas riba esaki. Vanessa i Efia bon bini. Danki. Danki Chris. Vanessa kisas kòrtiku bo funshon den un ta un persona ku no a yega bini den nos podcastnan pero kòrtiku ratu bo trabou Kiko ta bo ròl den e Ministerio di Ekonomia? Sí, mi ta direktor di e sektor Buitenlandse Economische Samenwerking, dus mi ta responsabel pa tur lokual ta nos relashonnan ekonómiko internashonal. Anto e fia? Yes, Chris. Bon, ami a bin aki na na worki mi tin dos pèchi eigenlijk. Mi ta di den parti di teknologia mi ta representa teknologia den e board, e dagelijkse board di VBC. Vereniging Bedrijfsleven Curaçao, anto tambe ta direktor di Ibis Management, ku ta un software company na Kòrsou. Laga nos bai ori mesora na komienso, anto nos ta duna un realse na e nòmber di e podcast Ki Bo Ke Men. Ora nos tende export, pasobra nos ta tende export, nos ta puntra nos mes, un hende ku no tin nada di ber ku ekonomia ta puntra su mes ki nan ke men ku e parti di export. Kisas boso por duna un tiki splikashon kiko nos ke men ku export? Si eksportashon ta bende produkto òf servisio riba merkado internashonal. Anto bo por hasi esei di diferente manera. Ekspòrt ta parti di komersio. Komersio bo tin importashon i bo tin eksportashon. E dosnan huntu ta bira komersio. Den e kaso aki nos ta enfoká riba eksportashon pa motibu ku nos tin mester di e divisasnan pa nos por paga e importashon ku nos ta hasi. Si nos ta kumpra kos afó, anto bo ta usa e foreign currency pa bo kumpra e produkto afó. Anto e úniko manera ku bo por gener'é ta dor di eksportá òf dor di atraé invershon na den nos den nos merkado. Den e kaso aki Gobièrnu di Kòrsou, den e kaso aki meo, ta enfoká hopi riba e parti di eksportashon pa motibu ku nos tin mester di e divisasnan pa nos por garantisá un nivel di bida adekuá pa nos poblashon. Bo puntra mi si nos ta eksportando, mi ta bisa bo no. Awor kisas boso por simplifiká pa nos komprendé kiko nos ta bezig ta eksportá komo komo pais? Si hopi hende ta pensa, ki Kòrsou ta eksportá? Nos tin nada ta eksportá. Un hende a yega i asta bisa ta kiko nos ta eksportá? Kadushi, datu? Anto, pero. Blue Curaçao. Exactly. Por ehemplo, por ehemplo ta un di nan, pero turismo ta eksport. Eso hendenan ta bini bin gosa di nos servicionan akinan y nan ta pag'e cu nan sèn extranhero. Pero bo tin Blue Curaçao y diferente otro producto mas, manera productonan di Antillean Soap, productonan di Aloe Vera, Softex, papel di wc, tur e diferente productonan ey tambe, matras, ta basta producto nos tin ta exporta tambe. Pero nos ta hopi mas fuerte den exportacion di servicio. Anto banda di turismo bo tin tambe por ehempel transporte. Nos tin e aerolineanan cu ta hiba hende p'e diferente islanan, esey tambe ta un manera di exporta. Bo tin nos haf y servicionan portuario cu tambe ta parti di e, laga nos bisa, e gremio di exportacion. E barconan cu ta bin drecha den Damen ta un ehempel di esey. Pero nos ta exporta IT, IT services, enton e nanan e fia por duna mas detaye práctico. Sí, ta netamente ora bo ta ta bisando tur e diferente servicionan cu nos ta exporta, anto mi ta bira wak e fia, mi ta tende di e parti di software, e parti di IT. Nos ta berdad un pais chikito, un isla chikito manera nos ta exportando riba nivel internacional software y productonan den e mundo di IT? Sigur ku si. Anto eigenlijk na grandi. Nos tin segun mi ma ongeveer diesinku kompania ku bo ta kategorisá nan komo IT òf software companies nan ku nan ta desaroyá ku nos ta desaroyá nos solushonnan na Kòrsou. Anto esei ta un parti ku mi kier añadí na e e definishon di eksportá. Tambe e kosnan ku bo ta desaroyá na Kòrsou. Servisio tambe ta kosnan ku bo ta desaroyá na Kòrsou i nos produktonan di IT hopi di nan ta desaroyá na Kòrsou, anto nos ta implementá nan, bende nan afó, pafó di Kòrsou. Hopi di nos, nos merkado pafó ta hopi mas grandi ku ku loke nos ta bende lokalmente. Pasobra kon ku bai bin, Kòrsou ta un isla. Dus komo kompania, sigur den IT, si bo ke krese, bo tin ku bai pafó di bo frontera. Esei ke mende ku bo tin ku eksportá bo servisio, bo tin ku prepar'é di tal manera ku bo por eksport'é. Bo sa mesa ta tur hende ta IT focused. Kisas ta bon pa nos simplifica tambe ora bo bisa cu nos ta exportando servicionan den den e ambito di IT, kico asina nos ta exportando? Si, mi ta trece un tiki cerca di cas, como director di Ibis Management. Ibis Management nos ta desaroya solucionnan pa banco. Payment solution, pagonan, nos ta automatisa loke banconan ta haci den back end, back, background. Ora un pago drenta, kiko tur, kiko tur reglanan e banco tin ku tene kuenta kuné promé ku e pago wòrdu kreditá riba bo rekening òf sali atrobe. E parti ei nos ta outomatisá. Nos solushon ta e e e parti ku ta hasi esei pa un banko, konsekuentemente loke nos ta ofresé pafó na bankonan internashonal ta nos solushon. Anto eseinan nan ta kumpra for di nos i nos ta implement'é i nos ta mantené pa e bankonan. Esei ta un voorbeeld, un di un software ku ta pa den e e parti finansiero, den den institutonan finansiero. Pero bo tin tambe solushonnan ku ta wòrdu traha ku nos ta den pa e merkado di auto autoverhuur. Tambe den Sur Amerika nos ta grandi ku un kompania di Kòrsou su plataforma ta wòrdu usa den Sur Amerika bijvoorbeeld. Otro kompanianan nos sistemanan di tax system Tambe nos ta tin ta desaroyá na Kòrsou, anto ta wòrdu implementá na diferente paisnan òf islanan, no solamente den Karibe, pero tambe den islanan hopi leu fo'i nos, tambe ta wòrdu implementá solushonnan ku ta wòrdu desaroyá i mantené dor di nos aki na Kòrsou. Awor Vanessa, e via ta bisa over di e eksportashon aki via di un kompania ku ta hasi el'e, pero pa ami i e persona ku ta skuchando òf mirando nos kòmbersashon, Unda e impakto di esaki ta pa pais Kòrsou? Bon, e impakto ta den e divisasnan ku e ta generá, e kuponan di trabou ku e ta generá. So hende tin ku traha e software pa esaki por keda bendé ku un kliente pafó di Kòrsou. Dus einanan bo ta mira e e posibilidat, anto e ta yuda krese ekonomia, e ta yuda hasi Kòrsou visibel, anto e ta pone ku Kòrsou por kompetí ku otro kompanianan den merkadonan ku kisas nunka promé nos no a yega di traha den dje. Por ehèmpel e kompania di software pa pèrmitnan i belasting a skohe islanan komo su su merkado. Pa motibu ku e ta un solushon ku a bin for un isla, anto e rei bo por bend'é hopi mas fásil na otro islanan. Anto ta strategianan ku nos tambe ta mirando ku por trese mas impakto pa nos. Sobra un ta semper bo ta bo por haña chèns di bende un software por ehèmpel na un Merka òf na un Europa. Pero si bo skohe bo merkadonan konsiente manera e software di autoverhuurbedrijf ku a mira e potenshal pa e por desaroy'é pa e merkado di Latinoamérika, eseinan ta kosnan ku ta habri kaminda pa mas empresa tambe por haña un manera pa yega einanan. Dikon e focus, semper nos ta tende ku Kòrsou ta drai riba ekonomia, riba turismo, dikon e focus awor aki tòg riba e parti di eksportashon di otro servisionan tambe? Sí, nos tabat, nos a bini for di un par di industria ku a trese hopi prosperidat pa nos. Nos refineria tabata un servisio di eksportashon ku nos tabata ehekutá, nos a hasi mas di shen aña, nos tin mas di ochenta aña ku servisionan finansiero internashonal ku tabata un dje pilanan, motornan grandi di nos desaroyo ekonómiko, salarionan haltu, hendenan ku estudionan haltu, meskos ku den refineria tambe, nan tabatin salario masha haltu mes, esei tabata bon pa ekonomia pasobra forsa di kompra tabata tei. Anto na momento ku e dos industrianan ei a bin ta ta deteriorá, ta bai atras, nos a mira posibilidat pa invertí den otro sektornan ku por yuda desaroyá ekonomia. Banda di refineria ku servisionan finansiero nos ta tin nos zona franka tambe ku tabata tin un temporada di gloria ku hopi komersio tabata tuma lugá. Anto einanan nos ta papia di importashon i eksportashon tabata tuma lugá einanan. Anto esei tambe a bin ta deteriorá pa motibu di reglanan internashonal pa bo komplai kuné. Anto hopi bia e reglanan ei ta bini ku hopi forsa riba nos pone ku e ta paralisá sierto industrianan i ta p'esei e diversifikashon ta importante. Anto nos ke diversifiká nos èkspòrt. Wen di refineria stòp, servisionan finansiero, zona franka tambe a kai. Dus nos tin ku buska otro industrianan pa nos stimulá. Nos industria, nos sektor di fabrikanan den añanan setenta, añanan ochenta, nobenta tabata tin tambe temporadanan hopi glorioso, pero despues di tempu dor di reglanan internashonal mester a restringí sierto kosnan, algun a sukumbí, algun a kambia i bai produsí otro otro kaminda, pero esnan ku a sobrebibí, esnan ku a keda te awe ta driversnan di inovashon, driversnan di kupo di trabou ku ta duna un aporte basta importante na nos ekonomia. I ta p'esei den òktober nos ta selebrá Dia Nashonal di Industria Lokal. Anto esei ta netamente pa bo honra e industrianan lokal ku ta un parti importante di bo ekonomia, e ta hopi importante pa kupo di trabou, pero tambe pa bo resiliensia ekonómiko, pasobra mas bo produsí lokal, ménos bo ta dependé di importashon. I industrianan lokal ta un di e sektornan ku nos tin hopi atenshon p'e i nos ke stimulá nan pa nan tambe krese i sigui diversifiká nan merkadonan pa kua nan ta eksportá. Awor riban un ratu bek seka e fia ku su otro ròl, e parti di VBC. Kon bosan ta mira e desaroyo di eksportashon na Kòrsou? Kon bosan ta mira ku e e kompanianan òf tin mester di guia, asistensha? Kiko ta bosan ròl den henter e trayekto di eksportashon aki? Ya, hopi bon pregunta. Nos ta, parti di VBC, nos ta un di e kontribuidornan di e National Export Strategy, e NES. Kere awero Vanessa por splika un tiki mas over djesei. Pasobra nos ta kere, manera mi a bisa, nos merkado mes ta limitá. Mi no ke bisa ku e chikitu, pasobra tin ora e chikitu ku e ta, ta duna nos voordeel. Pero pa pa bo por krese, pa bo por bende mas, hay hasi un impakto mas grandi riba ekonomia, bo tin ku wak pafó di bo fronteranan. Anto nos den e Caribisch gebied, eigenlijk nos tur parse otro, pero nos kada un tin algu di ofresé otro. Anto eigenlijk riba esei nos ke pa nos kompanianan ku ta miembro kuminsá realisá ku no keda enfoká solamente loke tin lokal òf loke bo por bende lokal, pero tambe e fonan pa asina bo por no solamente bende mas, pero tambe pa bo hisa bo nivel di bo produktonan, di bo servisionan pa bo por kompetí riba nivel internashonal. Manera Vanessa mes a bisa ta pa bo bira ménos dependiente di loke ta pasa ku Kòrsou. Sí, pasobra netamente esei ta ta hopi interesante ora Vanessa splika way over di un refineria ku despues despues shen aña no t'ei e parti finansiero. Nos ta preparando nos ekonomia riba kambionan, nos ta nos ta nos ta dependiendo awor ku nos ta mirando bo ta tende tur dia hey stulnan den avionnan ta yenando, turismo ta kresiendo, nos ta bezig ta konformá nos mes muchu ku ok turismo ta nos úniko forma di un di nos formanan di entrada, pero nos ta pensando pa futuro kiko lo pasa si un turismo mester kai afó. Esei ta e e punto klave, pasobra nos tur sa nos a maki mei kaba, no ta muchu den pasado nos a maki mei ku un epidemia tambe a stòp de kos di turismo, si e mester pasa awor aki nos ta den problema grandi si nos ta keda enfoká ku ta turismo so ta nos gloria awor aki. Anto nos tin hopi talento, hopi produkto, hopi servisio, e ta inkreibel kuantu kos nos ta produsí aki na Kòrsou, anto ta eigenlik basta jammer si nos ta tene pa nos Kòrsou so. E mundu eifonan ke mira mas di nos. Dus nos mester yuda e empresarionan pa hasi e stap. E no ta fásil, pasobra e ta kuminsá ku ya, bo mester e vishon souiso, pasobra bo mester tene komo un strategia bo ke bende etcetera, bo mester prepará bo mes, bo mester tin e kualidatnan bo mester por produsí pasobra ta pipi di hende bo debe produsí awor aki ta pa masal, bo ke kompetí eifonan bo tin bo mester tin un tiki mas masa ke e ta tuma su tempu i e ta tuma un invershon tambe. pa bo por prepará bo mes pa bo eksportá. I bo mester uni forsa. Nos mester tin basenan, aliansanan ku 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 islanan òf lugánan kaminda nos tin trade. agreements pa asina por habri kaminda pa e tipo di eksportashonnan por pasa tambe si. Ke men tin ora bo no por sali kuminsá eksportá na un kaminda, kaminda Kòrsou nunka no a yega tin treaty òf no a yega tin kombersashonnan diplomatikonan kaminda lasonan a wòrdu será. Ta e kaminda ta bira hopi difísil. No ta imposibel, pero ta hopi difísil. Dus nos team di meo tambe ta hasiendo hopi esfuerso pa habri e kamindanan ei, pa trese Kòrsou riba e, komo ta bisa, riba e plataforma kaminda nos por tin e tipo di relashonnan aki ku paisnan pa asina eksportashon por floresé. Pero nos tin ku bai eksportá sí, nos por hasi tur e trabou aki, traha enter e, bo sa e mesa, dek e mesa nechi pa tur hende, pero niun hende no ta huz'é, niun hende no ta bin kome na e mesa, right? Dus esei ta loke nos di VBC ta yuda nos kompanianan tuma e kurashi, si nan mester tin e ayudo, e guia pa nan tuma e stap i tambe pa nan sa ki policies nan tin kaba, ki akuerdonan tin kaba ku nan por usa esei pa yuda nan den nan strategia ku eksportashon. Anto Vanessa, ban e rato riba e parti di e Ministerio di Ekonomia mes su ròl den e trayekto aki. Mi ta skucha hopi bia e parti, mi ta skucha mas e parti fasilitá, pero mi ke pa e siudadano komprendé mas e ròl di ministerio, kiko ta boso mira pa futuro, kon boso ta pensando riba e maneho. Si no, meo su sectornan tin cuater sector, anto un di nan ta esun di relacionnan economico internacional cu ta stimula export y trece inversionnan extranhero. Pero bo tin por ehempel un sector onderneming cu ta atende cu e parti di desaroyo empresarial, e parti di permitnan cu bo tin mester. Anto bo tin economische ontwikkeling en innovatie cu ta e parti di innovacion, pero tambe sectornan di enfoke ta keda fasilitá pa nan por krese i pa nan por haña e sosten finansiero tin bia manera turismo ta wòrdu supsidiá 100% dor di gobièrnu di Kòrsou, pero otro sektornan tambe tin ku haña e atenshon ku tin mester. Anto den e kuater òf tres sektornan ei nos ta traha tur dia pa nos garantisá ku e empresario ta wòrdu fasilitá, ku e sektor tin tur e manehonan ku tin mester pa e desaroyá. Anto nos ta zòrg pa e kontaktonan internashonal pa fasilitá akseso di na merkado pa nos empresanan. Anto nos ta hasi esei di diferente manera. E por ta den forma di training, workshop, e por ta den forma di mishonnan komersial, e por ta den forma di trese laga nos bisa delegashonnan djafor, pero tambe bai ku delegashonnan hopi bia bo ta e minister ta biaha, hopi bia ora e minister biaha ta habri kaminda pa e empresanan por sigui, hopi bia ta bia ku empresa tambe ya asina estando den e pais òf den e siudat e posibilidatnan pa hasi negoshi tin. I tur pais ta hasi mesun kos. Dus un kompetensha tin na nivel internashonal. Anto nos mester realisá ku Kòrsou sintá den nos ofisina akinanan, mundu no ta sa ku nos tin. Dus bo mester show up, bo mester mustra kiko bo tin, bo mester bai ku bo empresanan, bo mester zòrg pa bo empresanan ta kompetitivo, pa nan ta prepará pa nan por dumei. Anto esei ta e trabou ku nos ta bin ta hasiendo huntu ku VBC, huntu ku tur e sektornan ekonómiko, asosiashonnan di empresanan ku nos tin akinanan, ku nos ta trahando hopi djaserka kuné, pa wak kiko ta e nesesidatnan pa nos por fasilitá. Pero banda di esei bo tin tambe organisashonnan multilateral internashonal ku ta bepal, ku ta definí kon e komersio ta keda hasí. Anto bo mester ta parti di e plataformanan ei tambe. I ta p'esei Kòrsou ta kanando un trayekto pa bira miembro independiente di World Trade Organization, e organisashon mundial ku ta atendé ku tur regla pa hasi negoshi i regla di komersio internashonal. Ta p'esei Kòrsou a bira miembro asosiá di Caricom i e mira ta pa nos tin un akuerdo komersial ku Caricom pa nos produktonan i servisionan por drenta liber di impuesto den e merkadonan di Caricom. Ta p'esei nos ta negoshando ku Repúblika Dominikana, ku Colombia, ku Surinam, ku Trinidad pa nos tin akseso na e merkadonan pa nos empresanan por hasi negoshi mas fásil. Pero ora bo dun bo pidi akseso bo tambe tin ku duna akseso. Ta p'esei e ta bilateral, e mende di tur dos banda. Anto ora bo krea e tipo di plataformanan aki, e tipo di aksesonan na merkado ku bo strategianan pa bo yuda bo empresarionan, pa bo zòrg pa bo manehonan interno ta na na lugá, pa bo zòrg pa e konekshonnan t'ei, konekshon marítimo, konekshon aéreo t'ei na lugá. Di nada pa stroba nos pa krese nos ekonomia pa medio di eksportashon. Pero tur hende mester tin e nanishi den mesun direkshon, anto mester kolaborá, anto tur hende mester duna nan granito. E nan mi ke añadí tambe, esei ta e ròl tambe di VBC, no solamente pa fasilitá pa e e kompanianan, pero tambe pa sinti pa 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 Vosiverá tambe kiko falta pa nan por keda hasi e stap òf tuma e stap òf keda eksportá manera nan ta planeá òf manera nan strategia ta pa hasi. Pasobra manera Vanessa ta bisa tambe e infrastruktura tambe mester tin. Nos ta focus riba turismo, nos ta zòrg pa ora turistanan bin kinan tur kos ta nice, nan tin great adventure pa make, nos karetera, nos kamindanan ta bunita. Pero ora nos ta exporta, tambe ta un bepaalde infrastructura nos mester depende di dje. Sí. Mester por nos, nos servicio no tiki mas fácil, pero productonan mester por sali for dje pais. Right? Of bo e, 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 e toolsnan ku bo mester, of e halffabrikaatnan ku bo mester, mester por drenta den pais pa bo por traha bo producto pa bo por sak'é bek. Right? Dus tin basta kos ainda den kaminda ku Den e kaso aki VBC ta vosivera ta ta bira e brug e ora i pa zòrg kiko mas falta pa nos por zòrg ku eksportashon ta keda un un pilar ku ta kontribuí na nos ekonomia na un manera profeshonal no un kos bon purba pero ègt un manera profeshonal ku ta duradero tambe ku no ta pa dies aña el a drai pero pa e generashon despues di nos tambe por sigui anto sigui krese i trese Kòrsou Bo sa, mas haltu riba e plataforma internashonal. Skuchando bosan tur dos papia esaki mi ta pensa mesora ku lo tin retonan sigur den e parti di eksportashon. Bosan por simplifiká algun di e e retonan aki? Sí, hopi bia bo ta haña bo ku por ehèmpel si ta un kompania di produkshon e tin ku trese su materia prima djafó, e ta e logístika ta kostoso. Por ta ora e produkto yega aki na nan tambe ta topando ku diferente bottlenecks manera red tape pero tambe falta kisas di kapasidat pa e por haña su materia prima lihe. Tin bia e gastunan di utilidat ku hopi bia nan ta keha ku ta haltu, gastu di awa, koriente, internet, e impuesto tambe ku ta ku ta haltu, falta di kapasidat pa traha, hende pa traha, ku si bo tin ku buska hende djafó pa traha e pèrmitnan ta tarda. Entonces esakinan ta laga nos bisa algun di e retonan ku tin. Hopi bia bo ta haña ku otro paisnan, hopi bia foral paisnan mas grandi e empresarionan ta haña tur sort di supsidio pa yuda nan foral den e promé añanan pa nan build up komo un eksportadó di servisio òf produkto, anto akinan nos no tin e mekanismonan ei en place ainda. Anto esei ta pone ku hopi bia e stap pa dal e eksport, e invershon den eksport ta muchu haltu, ainda nan por, anto ta tuma tempu promé ku un empresa ta yega na e nivel ei. Anto vooral e parti di fasilitá, fasilitá ku konosementu, fasilitá ku prosesonan, fasilitá ku formularionan, fasilitá ku pèrmit, eseinan gobièrnu mester bira muchu mas ágil den esei. Anto ku konosementu tambe. Konosementu tambe. Mi ta kere digitalisashon por yuda nos hopi pa nos eliminá algun kos. Awendia ku AI hopi kos por wòrdu yuda, pero bo mester zòrg pa esei. Anto p'esei nos a desaroyá e strategia di eksportashon. Kaminda nos a kue tur e puntonan aki Hinka den, anto implementando esaki, drechando kada un di e aspektonan ei, bo ta mira ku mas i mas empresanan ta bai eksportá. Anto ta p'esei un bia pa aña, durante di Curaçao Export Week, semper ta den e di tres siman di mei, nos ta pone atenshon na eksport pa nos midi kon leu nos ta, kuantu nos a eksportá, kua ta e servisionan i produktonan ku nos a eksportá, kiko ta e bottlenecksnan ku ainda ta den kaminda pa stroba e kresementu, anto asina ta kua ta e merkadonan nobo òf ta kua e industrianan nobo nos por bai desaroyá. Un kos ta sigur ku nos no por dependé solamente di turismo. No. No, duidelijk. Mi ke bosan danki pa e espasio i tempu ku bosan a pasa pa duna informashon e programa e Vanessa bo ta bo ta di kas ku nos bo sa ku e programa e minütnan ta pasa masha lihe mi ke yama abo siudadano ku a sigui e episodio aki danki ke invita bo pa sigui nos socialsnan Facebook, Instagram i YouTube pa bo por sigui eduka i informa bo mes mas tokante di nos episodionan.